Emil je Stupar sa najnovijom pesmom iz Punta Cane. Ajde. Bože pravde, ti stoj spasi od propasti, od dosad nas čuli od nas naše glase i od nas nam budi spas. Bravo. Ajde opet. Ajde, sama. Ali nisi melodiju. Ok. Bože pravde, ti što spase od propasti, sad nas čuj i od sad naše glase i od sad nam budi spas. Moćnom rukom vodi brani. Neću taj, iskazao da ne treba. Pa mislio sam da znaš i taj, pa zato. Neđi više vodu. I'm cowboy on a steel horse Sarah. I'm wanted. Dead. La la.